A continuación te muestro los focos de ocultación cardíaca. Foco aórtico en el segundo espacio intercostal derecho, línea paraesternal. Foco pulmonar en el segundo espacio intercostal izquierdo, línea paraesternal. Foco aórtico accesorio en el cuarto espacio intercostal izquierdo, línea paraesternal. Foco tricúspide entre el cuarto y quinto espacio intercostal izquierdo junto al esternón. Foco mitral en el quinto espacio intercostal izquierdo, línea medio clavicular. Espero que te sirva.